Aijja musolmanor maa boinain enguri ore rastar mazé duñredde cehera kula. Duniyair mazé maiyafuaindor cúndoijja ziyán asé yían ceherat. Allah Rabbul Alamine formadde, tuáñrar cúndoijja ziyán asé yían alga furuc fuaindore no daháiyo. Tóile beggúlla eriyore ceheragan dahádde óile beggúlla dahái félaiye. E Kuranor ayat ibár mazé lasottún aiyóre hoódde, "توبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون." Yían mazé aiyóre maiyafuaindore dóri no hoó. Tuáñra Allar dorbaror mazé touba goró. Maiyafuaindore no hoó de, tuáñra maiyafuainde Allar dorbaror mazé touba goró no hoó. Ó gura duniyar musolman ól, maiyafuainde yó Allar dorbaror mazé touba goró, morotfuainde yó Allar dorbaror mazé touba goró. Kiyá? Uggúa maiyafua zodi tuáñr góror mazé córiyotor uldha zodi solodde óile, tuáñr góttun hóde sairgúa morotfuare uggúa maiyafuaye jahannamor mazé loi zaibou. Uggúa maiyafuaye sairgúa morotfuare loi zaibou. Háliya kiyamotor maçot uggúa maiyafua, zettót mazé maiyafua íba córiyot mozin no sole, nomazor adai no gore, forda mozin no sole, endilla gorí córiyotor uldha zodi soille de óile, e maiyafua íbare bóle Allah Rabbul Alamine zettót mazé jahannamor faisala goríbou, íbaye tunor mazé Allare dhak diyóre hoibó de, "Ó Allah, añáttu zodi jahannamot za foré de óile, mor fuañti aró sairgúa maincóre jahannamot diya foribó." Aró hozon? Sairzon. Hóde ek lomborot, añár maar feçottú fori óite loi, hóde añí juwan ói foijjonto añár bafor átot accílam. Añár bafe hábaiye, añár bafe fidaiye. Añár bafe zodi se beggúlon goijjé de óile, e baf íbaye añáre zodi córiyot mozin solaitó bóliyoré faitto. Kintu añár bafe añáre córiyot mozin no sola, tóile añár fuañti añár bafottúno jahannamot za foribó. Toi dui lomborot, hóde añár bái zibá asé íbaré dhako. Añár bái zibá asé íbaré dhako. Boro bái zibá asé íba. Añár baf moronor baade dui lomboror mazé añí falan óiye de añár báiyor átot. Añár báiye zendilla hoó endilla goijjí. Añár báiye ziyán fidé yían findí. Añár báiye ziyán háito hoiyé yían háiyi. Añár báiye zodi ziyán goittó hoitó yían añí no goittám né. Aijja Allah Rabbul Alamin añáttu zodi asami boni jahannamot za foré de óile, añár báiyottúno añár fuañti za foribó. Toi tin lomborot, hóde añáre zettót mazé óurot diyóre, zamair átor mazé diyé, Kuranor mazé hoiyé de zamair hotá manibálla, zamair etaat goríbálla, Kuranor mazé tui no hoiyós de, añí fottí ekkán manibálla bóliyoré toiyar accílam, kintu añár zamai añáre córiyot mozin no sola, añár zamai añáre córiyot mozin no sola. Añár zamai ólo. Yárfore añí zettót mazé 50 bosór, 60 bosór óiyi, añár zamai mori giyói, mori zonor baade añáre hána fina, hoós suwar fidon, zedún zoruriyat lage, ín beggúlon añár fua dhoóñr gorí diyé. E fua íbaye zodi añáre zodi saitó bóliyoré córiyot mozin solai faitto, añár fuaye añáre córiyot mozin no sola, tóile añár fuaré ólo. Uggúa maiyafuaye sairgúa morotfuare jahannamot loi zaibou de. Aijja añára iín beggúlon eri de félaiyi de, añárattún Allar dhor nai de tolla. Allah formadde, "يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون." Ó mor bonda ól, tuáñrattú zeddúr añáre dhoraibar hók asé, eddúr dhoro. Tuáñra eéñte no moijjó, morile musolman boniyóre mono, musolman boniyóre moro, musolman boniyóre moro. No mori honikka tái no faribó. Duniya yíanottún no mori honikka tái no faribó. Allah taala duniya yíanoré banaiyé dé zar usíla loi, íbattú duniyaittú zagói foijjé dé no né. Añára tái faijjum né, aziya bazi ól soó na, añárar ek kadaror mazé nomás foitté dé manúic, eçé háttun Nur Hosen murobbi, eçé háttun Abu Soiyod nana, añárar juwan ókkolor mazé 24 gónta táito dé, añár bái mastor Abdur Rohman, ezzon, ezzon, ezzon zargói dé no né. Gura Decibasi ókkole, mahallabasi ókkole dua goríyore basaibálla saiyé dé añárar modorosar bani zibá añár baf Hozorote Moulana Abdus Subur sáb rahmatullahi alai, ibálla dua goijjé dé homor mazé kuthi añsá añsí manúic tákibo. Decót bedecót thiañ hóssa goríyore moutottú basaibálla saiyé dé házar házar manúic asé. Basai no fare. Duniya yíanottún, horíkkattún takot yían nái. Allaye zaré dóre, íbaré abbar basaibálla. Allah pake añára beggúlunore tokuwa hoódde cic yíanoré dóribálla bóliyore, Allar dhor hoódde cic yíanoré fottí ekkán hamor mazé rakíbálla bóliyore Allah pake beggún toufik ata formok. Tokuwa yían faibo hoçé? Allah dahá diyé. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. Ó mor banda ól, zará Robbul Alaminor uore iman ainnó dé musolman ókkol asó, tuáñrattú zodi tokuwa yíanoré zodi faito mone hoilé, tuáñra hattú faiba dé hoi faro né? Zará siddikin ókkol asé, tarár hañsé faiba dé. Hañsá hotá hoóinna zará asé, ítarar hañsé faiba dé tokuwa yían. Bosór silla añçíyore tobligor amir sáb boinné dé íbar hañsé no faiba. 12 bosór, 13 bosór fanna foriyore alem boinné dé íbar hañsé no faiba. Endilla 24 gónta tahajjudor nomazor mazé haça dé, dina din bór ruza raké dé ruzadar ókkolor hañsé no faiba. Tuáñra zodi se tokuwa yíanoré zodi faito mone hoódde óile tuáñrattún siddikin ókkolor fúañti faiba dé. Duniya اختتام زندگی، موت کو سمجھا ہے غافل اختتام زندگی، در حقیقت موت تیرے ابتدائے زندگی۔ Ó duniyar manúic ól, aijja Allah Robbul Alaminor enguriyore naformani goriyore duniyaittú mori zor goi dé. Tuáñra moutor fore Allah Robbul Alamine tuáñrare lon no faibo buli taijjó niki? Tuáñra ziyán 40 bosór, 70 bosór zindigi goijjó, yían tuáñralla honó zindigi no, honó zindigi no. Zettót mazé tuáñra háyat furaiyóre mout ai zaibói, moutor fore bóle tuáñr zindigir cúru óibo dé. Zindigi cúru óibo dé hoçé? Moutor fore. Étolla Allah formadde, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. Ó mor uore iman ainnó dé musolman ókkol, zará foijjó لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Zará Robbul Alaminor iman ainnó dé musolman ókkol asó, tuáñra ekká goríyore añí Robbul Alaminore dhoro. Añí Allaré ekká goríyore dhoro. Allah asmanor uore, añára zobinor mazé, añárattú Allaré dhora forer. Añárar eçé modorosar mazé, zettót mazé bosóror las ói zagói, modorosar fuaindóre beggúlunoi ustad ókkole buwá garai, nosiyot ókkol gorí, tuáñra yiántu zai, Romzan gura cútki tákibo, Romzan baade Cawalor mazé 10-15 din cútki tákibo. Tóile tuáñra cómoi yiánor mazé modorosar baire zettót mazé táiba, tuáñrattún enguriyóre solafira gorá foribó, zene manúic ókkole nohó. Tuáñra forinna fuain, bal fuaindór dul goríyore nosoliba, fañs ottó nomazoré jomator sáñte adai goríba, maa bafor formanbordari goríba, rasta gáçe zaiyóre bal fuainde zendilla baiththá bombi findiyóre dura duri goré, tuáñra endilla goríyore noduriba. En zodi hoó, étunor mazé cútki thútki di baade, fuain hodún bol kélaite uçí giyé dé, oçé rastar uore, eçé de ar zaga nái. Forinna fuain rastar uore bol kélaite uiththé. Ze modorosar mazé fanna foijjíl, Ei modorosar ustad uggúa rasta baiya zetór mazé rasta bai áñçi zar. Cágirid fua uggúa zibáye lamba fen findé, íbaye baiththá fen findé de taré hoódde, hoódde, "Uçá, tui yar mazé engoriyóre baiththá fen loi bol kolodde?" Hoódde, "Uzur aiyér." Hoódde, "Honnúa uzur?" "Tui ze modorosot fanná foijjíli, modorosa yíanor sodor sáb aiyér." En zettór mazé hoiyé, "Tui kende?" Hoódde, "Tui kende mani, tui ustadoré enken no cormor, enken ustadoré no dhorar, no dhorar ká tui ken óiye? Ustad íbaré tottú dhor no lage né ki?" Hoódde, "Dhor no lage." "Kiyá?" Hoódde, "Aññí edde bosór fanná yíanot no foriyum. Aññí edde bosór fanná yíanot no foriyum." Toi yían ki hoiyé dé? Íbar muntú nái zodi baiththá bommi loi bol kélailé, íbaye abbar añáre aññí edde bosór lot no faibó. Aññí modorosa arekkánot forilé moloi íbaye aró hoçé lot faibó. Allah Robbul Alaminor dorbaror mazé no zaiyóre honikka tái faribó né? Allah formadde, "يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن." Ó mor uore iman ainno de musolman ókkol, tuáñra Robbul Alaminore dhoro. Engoriyóre dhoraiba, zendilla goriyóre Robbul Alaminore dhoraibar hók asé, endilla gori dhoraiba. Yíanor mani rasta baiyóre hórat magoinna, hórat magilé, gura fuainde zodi laille, e toror mazé murubbi uaye hoódde, "Ó maaré, tuáñra ettor ham ken gorór, fokirore ken larór hórat magoinna re, Allaye tuáñrare gozob dibo ya." Dhoraiyére no dhora? Murubbiye dhoraiyére no dhora? Dhoraiyé. Imam sábe, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar" hoi zettór mazé azan dibálla, maikor mazé engoriyóre azanor dhak der. E murubbi íba, e duanor mazé boi táikke de yíanttún uçí mosóitor mazé no aiyé. Allah formadde, "Endilla dhor no, zendilla dhore añár nam funibar fúañti fúañti tore mosóitor mazé loi zagói, endilla dhora foribó." Ar hodún asé de nize dine din bór Allar ebadot gorát táke. Nize tin dine háçer, silla háçer, bosór silla háçer. 24 góntar mazé zar manúic íbattún honó ekkán dormo bad nái. Íbattú zodi fusár loile solor firor keéngorí? Allah Robbul Alamine beci cúndor goríyore solar. Keéngorí? Hoódde añár uggúa zorfa sóorir mazé asé, íbaye 15,000 thiañ dóre thiañ fa. Ín loiyóre añáttun, ó bazi, tin silla zaile 12,000 thiañ, 13,000 thiañ hóssa goitté bon nái. Allah Robbul Alamine añáre beci cúndor gorí solar. Íbare tokwa hoó de no. Duniyair mazé manúic íba Saudi Arobot zai hoj gorí aile aiyók, tin silla silla háçiyóre manúic íba amir sáb bonile bonók. Kintu manúic íba zettór mazé duniyaittún moriyóre háliya kiyamotor maçot Allah Robbul Alamin loiyóre dol óibo de thaimor mazé íbar ekkán nam dibo de, manúic íbar nam óilde doiyus sáb. Duniyair mazé Allah Robbul Alamin fottí uggúa musolmanor gunáre maf gorí dibo. Háliya kiyamotor maçor mazé fottí uggúa musolmanore Allah Robbul Alamin sailé maf gorí diyóre jonnotot di faribo. Kintu tin kisím manúicore Allah Robbul Alamine jonnot no dibo de no, jonnotor kúcbu uddú no deháibo. Ér bútore ek lombor mazé formadde mudminul khamar, zará 24 gónta nicá há, 24 gónta nicár mazé zindigi goré, íba zodi touba no gorí mori giyé de óile manúic íbaye jonnotor kúcbu no faibo. ثلاثة قد حرم الله عليهم الجنة: مدمن الخمر والعاق. Dui lombor mazé formadde ma bafor naforman. Ma bafor naforman jonnotor mazé no zaibo. Duniyair mazé zedún amol goríba gorógoi, tui lokkó kuthi thiañ hamot diri, Tuñí zodi se Allar rastar mazé lak lak thiañ sodka gorór, tuáñr thiañ loiyóre házar házar manúic tin silla háçiyóre bála manúic óiye, tuáñr thiañ loiyóre mosóidor mazé zedún zorurot asé beggún furor, endilla tuñí zedún tin silla háçi háçi manúic ókkolóre dawot di diyóre, tuáñr dawot loiyóre házar házar manúic hedayot faiyóre musolman ór, kafer musolman óiye dé óileyo háliya kiyamotor maçor mazé bóle fottí uggúa musolmanoré zettót mazé amolnama saik goríbo, thaim yíanor mazé ekkán sual leká tákibo dé, tor loiyóre tor maa baf razi accíl né no accíl? En zettót mazé hoibó, íbaye amol ín beggún daháliyo, aññí eto thiañ sodka goijjí, edún manúic musolman banaiyí, edún maincóre aññí endilla goijjí, endilla goríyore zodi ebadot zodi házarogán daháliyo, íbattú zodi fusár loile tor maa baf tor loiyóre taallukat ki accíl? Hóde aññí loi añár maa baf loi gom no accílam. Aññí loi añár maa baf loiyóre gom no accílam. En zodi hoó tóile tui zetún foijjonto tor maa baforé razi gorí no faros, etún foijjonto tui zedún amol eçé goijjós, ín beggún borbad zaiboi. Ín honó sóab no fabi. Age tor maa baforé razi gorí agoi. Allar nobir zomanat ze manúic ókkole musolmanor halotot Allar nobir cehera mubarokor dike manúic ínor fuan, ínor fuan no, ítarar thengor balur borabor kiyamot aiye foijjonto zedún insan asé, giyói aibó, ín beggúnoré zodi appal dade dóile, uggúa Allar nobir cehera dikké de sahabir thengor balur borabor no óibo. Sahabi ókkolor dame dur. Hozorote Alkama rodiyallahu taala anhu, íba uggúa Allar nobir sahabi. E Alkama rodiyallahu taala anhu Allar nobir fúañti beca beci jihador mazé giyé. Allar nobir fúañti Mosjide Nobir mazé nomaz foijjé. Ar ze honó uggúa manúic Mosjide Nobir mazé ek ottó nomaz adai goríbo, Allah Robbul Alamin bóle manúic íbare añárar e mosjidor mazé 50,000 ottó foijjé de edún sóab dibo. Tóile íba ek ottór mazé añárar fura zindigi sóab faile no faile? Aró foijjé de imam banaiyé de Allar nobire. Allar nobire imam banaiyé de manúic íba. E Alkama rodiyallahu taala anhu moutor ottór mazé bóle kolima fori no fare. Eçé attú Hozorot Belal, eçé attú Hozorot Ali korramallahu wajahahu. Ar tará dunúzon jolilul kodor sahabi. Ar zará fuainna gura duniyair honó insan ói no faribó. Ebela Hozorot Aliyó, Hozorot Belaló, tará dunúzone kolima foriyóre, íbare kolima foribálla buliyóre tolkin der, kintu íbar zubanottú kolima no aiyér. Hozorot Belale kucíc gorér, Hozorot Aliye kucíc gorér, kintu zubanottú kolima no aiyér. Ar duri duri Hozorot Belal rodiyallahu taala anhu bóle Allar nobir dorbarot zaiyóre hoódde, "Ó Allar nobi, onor sahabi Hozorot Alkama rodiyallahu taala anhu, íba duniyaittú zaibo fán fán lager." Toi "Kullu nafsin zaiqatul maut." Ó Ali, ó Belal, Alkama duniyaittú zaiboi de. Yíanolla buliyóre perecan óibar nái, fottí uggúa faranittún mora foribó. Ya Rosulallah, yían loiyóre perecan óiyi de no. Hozorot Alkamaye duwa kolima fori no fare de. Alkamaye ki fori no fare de? Kolima fori no fare de. E Alkama rodiyallahu taala anhu moutor ottór mazé kolima fori no farer. E tunor mazé Allar nobiye hoódde, Alkama kolima zettór mazé fori no farer buli hoór. Tóile ekkán ham goró, Hozorot Alkamar bafma dunúzonottú honnúa asé só. Bafma dunúzonottú honnúa asé só. Saádde Hozorot Alkamattú uggúa burá maa asé. Maa uáre dhaki ainné. Maattú fusár lodde, "Tuáñr Alkama keén accíl?" "Alhamdulillah, añár Alkama bicí bála accíl. Fañs ottó nomás Mosjide Nobir mazé foritó, onor fúañti hójor mazé zaitó. onor fúañti jihador mazé zaito, beci ebadot guzar. Yían aññí hoói fari, Allar nobiye hoódde. Tuñí loiyóre tuáñr fua loi taallukat ki accíl? Hozorot Alkomar maye dunó sukor faní zari di hoódde, "Ya Rosulallah, añár fua añár loiyóre etobor gom no accíl. Añár fuaye bour hotá dóriyoré añár monor mazé, dilor mazé bicí hoctho diyé, bicí hoctho diyé." Toi yían loiyóre tuáñr fuar loi tuñí naras né ki? Hozorot Alkomar maye hoódde, "Ya Rosulallah, aññí yá no, moutor forót añár fuare aññí maf gorí no dim." Eén zettór mazé hoiyé, "Tóile tuáñr fua tiya mori zargói, tuñí yáye maf gorí no diba né ki?" Hoódde, "No diyum." Étunor mazé Hozorot Belaloré hoódde, "Belal, zaiyóre hodún dargúa haçi ano goi, dargúa." Toi Allar nobittú fusár lor maye, "Ya Rosulallah, añár fua mori zargói, thík asé, ebela dargúa haçi ana foredde kiyólla?" Tunor mazé Allar nobiye bóle juab dedde, "Ó Alkomar ma, tuáñr fuaye tuáñr loiyóre ziyán bebohár goijjé duniyait táite, tuáñr monor mazé hoctho diyé dé, inor zoriya tuáñr monot hoctho aigiyé dé. Yíanor zoriya tuñí zodi maf gorí no dó dóile, tuáñr fuare moutor fore Allah Robbul Alomine jahannamot dibo." Hóde jahannamor oinottún aró ita ibare eçé duniyair oin loiyóre furat de félaile kene? Étunor mazé maye hoódde, "Ya Rosulallah, añár fuare añár muúntun oinor mazé furat diba de né ki?" Allar nobi hoódde, "Ói." Duniyair mazé zendilla mare hoctho dibo dók fuaye, honódin fuar hoctho maye bordac gorí no fare. Allar aref ókkole formadde no né, "بہت مدت سے میری ماں نہیں سوئی تابش، میں نے ایک بار کہا تھا مجھے ڈر لگتا ہے۔" Ó gura duniyair insán ól, nizor ma hoódde íba hondilla soóya. Ar zoror mazé biziyóre gazor uçí giyói. Ecaror baade hommol zabaiyóre zettór mazé neçai diyé, thaim yíanor mazé mare dhak mariyóre hoódde, "Ó ma, mottú dhor lager." Endilla dhor lager hoiyé dé ekbar. E maye zetodin foijjonto fuattú zor no lame, etodin foijjonto hono din raitiya sukor mazé gúm no de. Etunor mazé Alkomar maye Allar nobire hoódde, "Ya Rosulallah, añár fuare jahannamot zalibo de, ín to añár alaror mazé, ín to aññí no dekíyum. Aziya tui zodi se añár fuare añár muúntu zodi oinot zali do dóile, aññí maye keéngoríyore bordac goríyum? Ya Rosulallah, aññí bordac gorí no faijjum, tóile maf gorí do." Tóile accá thík asé hoóde, aññí Allar wasta añár fuare hoóde beggúle maf gorí de félai. Hozorot Belal duri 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 Alkoma rodiyallahu taala anhur góror mazé zadde, gaçor duwáttu táiyore fúnedde, Alkoma rodiyallahu taala anhu kolimare foredde, dhoóñr dhoóñr goríyore rastar mazé fúner. Aiyó ebela, Allar nobi formadde, ze honó uggwá manúic ma bafor naformani goríbo, manúic íballa buliyóre jonnot háram. Añára beggúlun zar zar bodote te báfiyóre sai de. Añára beggúlune fottí ekkán hamor mazé, din dórmor ham, nomaz hoó, ruza hoó, zakat hoó, hóc hoó, sodka gorá hoó, Kuran telawot gorá hoó, beggúlun añárattún asé, kintu ma bafor formanbardari ziyán asé, yían añárattún nái. Nái. Kiyá? Añárattún Allar dhor nái. 3 lombor mazé Allar nobi formadde, "والديوث، والديوث الذي لا يدخل الجنة ولا يجد ريحها." 3 lombor mazé formadde doyus, "الذي يقر في أهله الخبث." Doyus háre hoó? Allar nobiye tofsir gorédde, doiyus hoóde manúic ubare zibáye nizor górwalare coriyot mozin no sola, manúic íba doiyus. Manúic íba doiyus. E doiyus íba jonnotot no zaibó de no cúde. Íbar ahála iyalore coriyot mozin zudi no solat dóile íba jonnotor kúcbu uddá no faibó. Allah Robbul Alamin Kuran Pakor mazé hon hon maincór muúntu maiyafuain de zai no faribó, hon hon maincór muúntu maiyafuain zai faribó. E hotá yián hoité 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 lasottú zaiyóre hoódde, "ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن." Ó duniyar musolmanor maa boinain ól, añára baáre neelar hotá bad do, córiyotor uldha baáre neelar hotá bad do. Nizor góror mazé zodi táki dóile, hoóde thaim yiánor mazé baáttu uggúa zodi alga furuc fuaile, hoóde añáttun solafira endilla gorá foribó de, hoóde añár thengoré enguriyóre lorasora gorá foribó de, hoóde añár thengor awaz zibá asé íba alga furuc fuaindóttu no fúna foribó. Añára ziyán asé yían hoódde alga furuc fuaindóttu no fúna foribó hoódde. Kiyá? ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن. Endilla gorí zodi añára dóile, tui uggúa maiyafua bútore asé de yían, morotfua uwáye zaniyóre, íte hodún dhoilla bodhoilla hodún kolfona goríbo, tui cúndor né, hala né, hoddúr, baçí né lamba, iínor ekkán ki goríbo? Ya eçé aiyóre areggúa mosola bair goijjé. Hoóde maiyafuainde agagura forda goilleyó, cehera forda gorá no foribó. Kiyá? Sugé zodi no dekí dóile, añçi hontú faribó? Allah Robbul Alamin Allar nobiré hétab goríyóre hoóde, يا أيها النبي, ó añár habib, قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن. E من جلابيبهن ibár Hózorote Abdullah bin Abbas rodiyallahu taala anhuma ibáye tofsir gorédde, hoóde honóggua maiyafuaye zodi se matá hór matát diyé dóile, hoóde matá hór yíanoré honóggua alga furuc fua mundu foijjé dóile, íbattún yíanoré lamai diyóre ceheraré forda gorí fela foribó. Ceheraré forda gorí fela foribó. Aijja musolmanor maa boinain enguriyóre rastar mazé duñredde cehera kúla. Duniyair mazé maiyafuaindor cúndoijja ziyán asé yían ceherat. Allah Robbul Alamine formadde, tuáñrar cúndoijja ziyán asé yían alga furuc fuaindóre no deháiyo. Tóile beggúlla eriyóre ceheragan dahádde óile beggúlla dahái felaiyé. E Kuran ayat ibár mazé lasottún aiyóre hoódde, توبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون. Yían mazé aiyóre maiyafuaindóre dóri no hoó. Tuáñra Allar dorbaror mazé touba goró. Maiyafuaindóre no hoó de, tuáñra maiyafuainde Allar dorbaror mazé touba goró no hoó. Ó gura duniyar musolman ól, maiyafuainde yó Allar dorbaror mazé touba goró, morotfuainde yó Allar dorbaror mazé touba goró. Kiyá? Uggúa maiyafua zodi tuáñr góror mazé córiyotor uldha zodi solodde óile, tuáñr góttun hoóde sairgúa morotfuaré uggúa maiyafuaye jahannamor mazé loi zaibó. Uggúa maiyafuaye sairgúa morotfuaré loi zaibó. Háliya kiyamotor maçot uggúa maiyafua, zettót mazé maiyafua íba córiyot mozin no sole, numazor adai no goré, forda mozin no sole, endilla gorí córiyotor uldha zodi soille dóile, e maiyafua íbare bóle Allah Robbul Alamine zettót mazé jahannamor faisala goríbo, íbaye tunor mazé Allaré dhak diyóre hoibó de, ó Allah, añáttu zodi jahannamot za foré dóile mor fuañti aró sairgúa maincóre jahannamot diya foribó. Aró hozon? Sairjon. Hoóde ek lomborot, añár maar feçottú fori óite loi, Hoóde añí juwan ói foijjonto añár bafor átot accílam. Añár bafe hábaiye, añár bafe fiñdaiye. Añár bafe zodi se beggúlon goijjé de óile, e baf íbaye añáre zodi córiyot mozin solaitó bóliyoré faitto. Kintu añár bafe añáre córiyot mozin no sola, tóile añár fúañti añár bafottúno jahannamot za foribó. Toi dui lomborot hoóde añár bái zibá asé íbaré dhako. Añár bái zibá asé íbaré dhako, boro bái zibá asé íba. Añár baf moronor baade dui lomboror mazé añí falan óiyi de añár báiyor átot. Añár báiye zendilla hoó endilla goijjí. Añár báiye ziyán fidé yían findí. Añár báiye ziyán háito hoiyé yían háiyi. Añár báiye zodi ziyán goittó hoitó yían añí no goittám né? Aziya Allah Robbul Alamin añáttu zodi asami boni jahannamot za foredde óile, añár báiyottúno añár fúañti za foribó. Toi tin lomborot hoóde añáre zettór mazé óurot diyóre zamair átor mazé diyé. Kuranor mazé hoiyé dé zamair hotá manibálla, zamair etaat goríbálla, Kuranor mazé tui no hoiyós dé. Añí fottí ekkán manibálla bóliyoré toiyar accílam, kintu añár zamai añáre córiyot mozin no sola. Añár zamai añáre córiyot mozin no sola. Añár zamairé ólo. Yárfore añí zettór mazé 50 bosór, 60 bosór óiyi, añár zamai mori giyói, mori zonor baade añáre hána fina, hoós suwar fidon, zedún zoruriyat lage, ín beggúlon añár fua dhoóñr gorí diyé. E fua íbaye zodi añáre zodi saitó bóliyoré córiyot mozin solai faitto, añár fuaye añáre córiyot mozin no sola, tóile añár fuaré ólo. Uggúa maiyafuaye sairgúa morotfuaré jahannamot loi zaibó de. Aziya añára ín beggúlon eri de felaiyí de, añárattún Allar dhor nai de tolla. Allah formadde, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ó mor bonda ól, tuáñrattú zeddúr añáre dhoraibar hók asé, eddúr dhoro. Tuáñra eéñte no moijjó, morilé musúlman boniyóre mono, musúlman boniyóre moro, musúlman boniyóre moro. No mori honikka tái no faribó. Duniya yíanottún no mori honikka tái no faribó. Allah taala duniya yíanoré banaiyé dé zar usíla loi, íbattú duniyaittú zagói foijjé dé no né. Añára tái faijjum né, aziya bazi ól soó na, añárar ek kadaror mazé nomás foitté dé manúic, eçé háttun Nur Hosen murobbi, eçé háttun Abu Soiyod nana, añárar juwan ókkolor mazé 24 gónta táito dé, añár bái mastor Abdur Rohman, ezzon, ezzon, ezzon zargói dé no né. Guçá decíbaci ókkole, mahállabaci ókkole dua goríyoré basaibálla saiyé dé añárar modorosar bani zibá, añár baf Hozorote Moulana Abdus Subur sáb rahmatullahi alai, ibálla dua goijjé dé homor mazé kuthí añsá añsí manúic tákibo. Decót bedecót thiañ hóssa goríyoré moutottú basaibálla saiyé dé házar házar manúic asé. Basai no faré. Duniya yíanottún honíkkattún taakot yían nái. Allaye zaré dóre, íbaré abbar basaibálla. Allah pake añára beggúlunore e tokuwa hoódde cis yíanoré dóribálla bóliyoré, Allar dhor hoódde cis yíanoré fottí ekkán hamor mazé rakíbálla bóliyoré Allah pake beggún toufik ata formok. Tokuwa yían faibo hoçé? Allah dahá diyé. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. Ó mor banda ól, zará e Robbul Alaminor uore iman ainnó de musolman ókkol asó, tuáñrattú zodi tokuwa yíanoré zodi faito mone hoilé, tuáñra hattú faiba de hoi faro né? Zará siddikin ókkol asé, tarár hañsé faiba de. Háñsa hotá hoóinna zará asé, ítarar hañsé faiba de tokuwa yían. Bosóre silla haçiyóre tobligor amir sáb boinné de íbar hañsé no faiba. 12 bosór, 13 bosór fanna foriyóre alem boinné de íbar hañsé no faiba. Endilla 24 gónta tahajjudor nomazor mazé háça de, dina dinbór ruza raké de ruzadar ókkolor hañsé no faiba. Tuáñra zodi se tokwa yíanoré zodi faito mone hoódde óile tuáñrattún siddikin ókkolor fúañti faiba de. Duniyair mazé beggúnottún aró Allah Rabbul Alamin dami manúic banaiyé de bóille, Allar nobi ókkol baade beggúnottún aró dami boinné de Hozorot Abu Bokkor. E Abu Bokkor, ibar lokob diyé de Siddik, ibaye Siddik lokob yíane Allah Rabbul Alamine manúic ibare dud dami banaiyé, dud dami banaiyé. Háliya kiyamotor maçor mazé poigambor ókkol jonnotor mazé golonor baade zedún Adom alaihissalam óite loi kiyamot aiyé foijjonto zedún insan duniyair mazé e zobin yíanor bukor uore aibó, accíl asé, iín beggúnor bútore honikka jonnotor geñçor mazé zai no faribó, zetún foijjonto Hozorot Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhu jonnotor mazé zai no fare. Kiyá? Ibar amol ek lombor amol óilde yían óilde Siddik. Iba bicí háñsa hotá hoitó. Zendilla musibotot foribó forok, zendilla perecanir halot óibok, zendilla ocánti óibok, iba sóccair uore tákito. Aijja ó bazi ól, foila cúrur mazé diyan hotá hoiyí de, ek lomboror mazé maa bafor naformani. Ei maa bafor naformani yían thani anédde misaye, honnán né? Misá hotáye. Nizor góror mazé futolla bou ainné de bou íbaye zamaire misá hotá hodún maa bafor ultha buzáile mottor. Abba fute hóraf ói giyói, maa fuaye hóraf ói giyói. Yar fore zaiyóre futor loi, bou loiyóre, óri loiyóre hóraf. Hóraf ká óiye, futore maye hodún hotá ultha misá hotá, bour hotá buzáiye mottor. Tarár góror mazé ocánti bari giyói. Allar nobi jonabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame formadde, "Inna sidqa yahdi ilal bir." Allah Rabbul Alamin e háñsa ziyán hoór yíanoré, zehón uggwá maincé mozbutir sáte dóribo, manúic íbare bóle e háñsa yíane balair torof thani loi zaibo, balair torof thani loi zaibo. Kiyá? Añí zodi honó thaimor mazé guccár ottór mazé hoijja toijja diyóre bou sári félai, ebela bou sári baade, hoddin baade aiyóre, añí zodi se háñsa hotágan zodi se ulamaye keram ókkolore buzáiyore mosálagan bair goríle, añár zindigigán cúndor óibo né ki na cúndor óibo? Cúndor óibo. Zodi se misá hotá hoiyí de óile ká, añár fura zindigi borbad zaibo. Fura zindigi borbad zaibo. Endilla óribo. Bouwe zamaire órilla zodi ultha hotá ekkán lagai diyé, fuaye yían dóri zodi maa baforé zodi no saádde óile, fua íbar zindigi borbad giyói. Háliya kiyamotor maçor mazé fua íba zodi maa bafolla jonnotot zai no fare, fua íbaye biya goijjé de beçi íba jonnotot zai faribo? Íte no hoibo né, añáre beçi íbaye lagaiyé de hotá iín, maa bafor naformanir hotá. Tóile beçire fúañti no dibo? Dibo. Etolla fottí ekkánottu basibálla Allar nobi formadde, "Inna sidqa yahdi ilal bir, wa innal birra yahdi ilal jannah." Hóde ze honó uggwá maincé saccaire mozbutir sáte dóribo, hóde manúic íbare balair torof thani loi zaibo. E balai amol yíane manúic íbare hóde jonnotor torof thaniyóre loi zaibo. Tóile saccaiye balai dahái de, balaiye jonnot dahái dibo. Yar fore Allar nobi aró formadde, "Innar rajula la yasduqu." Hóde ze honó uggwá manúic háñsa hotá hoibo, "hatta yakuna siddiqa." Íbaye zettór mazé saccair uore tákibo, íbaye zettór mazé háñsar uore tákibo, hóde háli Allah Rabbul Alamine manúic íbar hóde nam lekíbo de siddikin ókkolor fúañti. "Wa innal kizba yahdi ilal fujur." Hóde ze honó uggwá maincé misá hotá hoibo, e manúic íbare hóde misá hotá yíane hóde burair torof thani loi zaibo. "Wa innal fujura yahdi ilan nar." Hóde burai yíane manúic íbare hóde jahannamor torof thani loi zaibo. Ó bazi ól, aijja añára ze, añí ete mosjidor bútore song gorí hoi faijjum de, zedún maincór átor mazé mobail asé, fottí zone dinor mazé homor mazé 50 misá hotá hoó. 50cán, 50cán. Tará zodi edún misá hotá zodi añára hoóidde óile, añárattún Allar dhor ki tákibo? Allar dhor ki tákibo? Allar nobi aró formadde, "إن الرجل ليكذب." Hóde ze honó uggwá maincé misá hotá hoibo, "حتى يكتب عند الله كذابا." Allah Robbul Alamine, Allar nozdik bóle manúic íbar, Allah Robbul Alaminor amolnamar mazé íbar nam leká tákibo de misá buli hoiyére. Misá buli hoiyére nam leká tákibo. Toi ó bázi ól, añárattú zodi Allar dhor yían faito mone hoó, duniya yíanottún honíkkaye Allah nize hoódde, tuáñr accá ziyán asé, tokuwa ziyán asé, yíanot dóri táko. Dóri tákile, "ومن يتق الله يجعل له مخرجا." Allah Robbul Alaminore zodi dhoraiyé de óile, tuñí zendilla bifodot foriba forogói, zendilla musibodot foriba forogói, e musibot yíanottún neelibálla buliyóre Allah Robbul Alamine tuáñre bebosta gorí dibo. Hozorot Imam Abu Hanifa rahmatullahi alai, íba zettór mazé gura duniyair mazé Imamul Muslimin, musolmanor boro imam buli hoi zettór mazé íba, sairó dháto zettór mazé íba mochúr ói giyói, kafer mucrik ókkolottún íbattún musolmanor imam boinné de yían bordac no óiyer. Akérottú zaiyóre bóle uggwá maiyafuare bíraiyóre hoódde, tui hoóde hobi de, Imam Azam Abu Hanifa rahmatullahi alai tor loiyóre burai goijjé buli hoiyóre, tui hoóde sorkarore bisar dibi. En hoiyóre thiañ thuañ hodún diyóre maiyafuare bisar diya bái. Maiyafuaye zaiyóre bisar diyé goi sorkarore. Imam Abu Hanifar áte gúte no deké maiyafua íba. Ebela bisar zettór mazé diyé Hozorot Imam Abu Hanifa rahmatullahi alaire, sorkare bóle dóriyóre loi zaiyóre ziyolhánar mazé golai diyé. Maiyafua íbattú bóle arzu lager de Hozorot Imam Abu Hanifa íba hoóde hondilla. Íbare ekká mottú saibálla buli óre arzu lager. En hoiyóre bóle ziyolhánar geit kúli diyóre Imam Abu Hanifare saité giyé. Imam Abu Hanifa rahmatullahi alai, íba zettór mazé saité giyé bóle Kuran Córifore telawot gorér, Kuran odde hádisor talim der manúic ókkolore, endilla halot maiyafua íbaye dekíyore bóle, dhoraiyóre hoódde, "Ó Allah, añí ki gorí félailam? Thiañr lalsí loiyóre ke mui ettór uggwá buzurgo manúic, ettór uggwá alem manúicore ke mui ettór bifodor mazé félai dilum" buli hoi. Imam Abu Hanifa rahmatullahi alair dorbaror mazé zaiyóre hoódde bóle, "Huzur, añí bicí boro búl gorí félaiyí, añí onore no siní, one hondilla manúic, onor halot hondilla yían añí no zani. Aziya dekílam de one hoto boro uggwá alem, aziya buzí faillám de one hoto boro Allar woli de yíanore aziya zani faillám. Ó huzur, ehón añí onore basaibálla buli óre ki gorí fari hoó?" Ettunor mazé Imam Azam rahmatullahi alai hoódde bóle, hoóde, "Ehón to ói giyói de, yían to ói giyói, muúmikká basibar rasta óilde ekkán, yían ki? Tui añár górot zaiyóre hoibá de, háliya zettór mazé kuçor mazé uçíbo, tuñí no aibá, burha gat diyóre añár bibi óre aito hoibá. Aiyóre kuçor mazé házir óiye, ebela ukile hoór, imam sábe maiyafua íbar loiyóre burai goijjé. Imam sábottú fusár lodde, "Imam sáb, one maiyafua íbar loiyóre burai goijjó né ki?" Hoóde, "Añí burai goijjí." "Hodin homatta goijjó?" Hoóde, "Añí lagatar 30 óite 40 bosór foijjonto íbar fúañti así." Manúic ókkol beggún taajjub. Ettór uggwá alem, ettór uggwá imam, íbaye kene 40 bosór foijjonto uggwá maiyafuar loiyóre taallukat goijjé? Zose hoódde, hoóde endilla uggwá gorí fare né ki? Hoóde fare, no kó faitto. Eén zettór mazé hoiyé, zos sábe hoódde, "Toi maiyafua hondilla maiyafuattú ekká goríyore ekarar loi sai." Tunór mazé bóle zettór mazé fordagán tulíyore saiyé, saádde Imam Azam rahmatullahi alair bibi, Hozorot Hammad, zibá Imam Azam rahmatullahi alair fua, Hozorot Hammad asé, íbar ma. Te imam sábe hoódde, "Añí íbar loi 40 bosór zindigi gorí de, íba to añár bibi." Te yíanor duara zodi coriyot, tuáñrar kanunor mazé bibir loi zindigi gorá yían zodi burai ói dóile, tóile yíanolla to sáza há foribó deri. To hoóidde, "ومن يتق الله يجعل له مخرجا." Zehón uggwá Allar bonda Allare dhoraibó, ar zettór musibotor mazé foribó forok, manúic ibáre Allah Robbul Alamine basaibar rasta dahái dibó. Yárfore arekkán hoódde, "ويرزقه من حيث لا يحتسب." Ó Allar bonda ól, zodi se tuáñttún Allar tokwa yián zodi táke dóile, tuáñr zorbare sóori diyóre tuáñttú thiañ hama no foribó, tuáñttú nuwaz cúri diyóre thiañ hama no foribó. Allah Robbul Alamine tuáñre en ekkán zagattún rizik hábaibo, ze zagattún tuñí honodin kolfona dó no goró. Endilla ekkán zagattún rizik hábaibo. Allah pake añára beggúnore e tokwa yiánore dóri rakíballa, e tokwa yián aibálla buliyóre, sóccai ziyán asé, yiánore nize zindigir mazé aníballa buliyóre, Allah pake beggúnore toufik ata formok. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aijja añára rasta gáte zará táki giyói, onora mojlisor mazé házir ói zagói. Añár uzur mojlisor mazé házir óiye, beci lamba cómoi.